Saya ada Tipan, sementara dari Juba Timur ada Jeffrey di sana. Pertama yang dilakukan oleh sementara. Korban dibawa berhasil dikasih oleh itu. Tipan kali ini pelan saja. Itu dibawa bergerak dari itu gagal dipundung oleh pemutus. Yang bergerak juga dua kali itu pada menit. Dibawa kembali. Bos kembali. Dibawa. Masih tetap diselamatkan. Dibawa apa yang terjadi? Yang kita saksikan lihat, ada terus di sana pelan saya tadi. Asik kali ini. Kembali persetujuan yang dilakukan oleh Jeffrey tadi. Kita lihat Tipan kali ini berhasil didapatkan oleh pemain Juba Timur bukan kembali. Wah, kita dapat serangan Jeffrey kali ini. Kita saksikan kembali. Lulus terang saja masih dapat diselamatkan. Ya, kita lihat kembali kita. Ya, sudah kami sampaikan kali ini. Lulus. Ada hukum pada rangkaian jalannya pertandingan pada set pertama ini. Kedua itu sama-sama. Bukan kali ini menangkan. Tawa aja. Sementara dengan pembukaan bola panggungnya yang sudah melebar kali ini. Kita saksikan kembali. Pemain muda Aceh Timur. Yang kita sedot kali ini. Kali hanya sedikit satu poin saja kita lihat sedot kali ini. Bola kembali hanya berhasil sudah dilakukan oleh pemain stadion 9-10 kali. Kembali kita saksikan baik. Sudah diselamatkan tadi pegawai hebat. Saya berhadapan kembali. Sebelas dibawa Persija 2 poin para pemain Juba Timur. Dibawa Jeffrey kali ini. Dengan upaya melakukan sedikit persaingan poin yang terjadi pada set pertama ini. Kedua tim dapat membawa akhirnya dikasihkan kali ini. Dan kita saksikan bubuk alat dalam pertandingan pada set pertama ini. Dan kita saksikan kembali Jeffrey berhasil kembali sekali. Usia 11-11 tertinggal 2 poin para pemain Juba Timur. Sobek dibawa hasil dibak baru Jeffrey kali ini. Kita saksikan lulus kali ini. Usia 11-11. Lulus kali ini. Masih dapat diselamatkan dari oleh Sobek. Ranu aku.
Baru kita akan lihat. Masuk kembali. Wah, sudah diselamatkan kembali oleh pemain misalnya, bukan. Kali penyelamatkan berhasil dilakukan. Bukan pertandingan pada sebuah bersama ini untuk sementara Tania masih memimpin. Bukan dari Sesodon. Habis bisa dari Sesodon di 16 kali. Wah, kembali kita saksikan latihan kira-kira tadi. Aku di dalam kembali. Aku kali ini. Banyak dilakukan Iwan, Repom. sudah bersama kita lihat Ah, pali. Jago ba, pali mo. ya kita lihat hormat saja tadi ini dapat menunjukkan para pemain kuat super. Sama kali ini. Ya, kita lihat kembali. 29 bola. Ya, kita lihat kembali. Bukan. Kita lihat. Luar dari bukan dari bukan. Herman, Arjani, Kukur terbaik dari Saraka ini bersatu. Ini adalah Bosman. Ini adalah Bulu.